So, did you finally go after that Bob feller? Well, I heard word he was in Kansas with John Wesley Hardin. So that's where I went. Where in Kansas? Abilene. Why do you ask, Ben? No reason. Was Hardin as fast as Ringo? Ringo was fast, but John Wesley was as fast as the devil himself. Hell, he killed his first man at 15. From that day forward, he had a price on his head and wouldn't back down for nobody, not even Wild Bill Hickok himself. I dodged death. Oh, Deckung! Da kummt e Kugel geflogen. So ganz verlogen. Ja, Buam, es geht blaualdig weiter bei Gunslinger. I was there with the intention of finding that bastard Bob. Finde Hardin im Saloon. Ja gut, den finden mer schon. Hallo, Freunde. Also, mir ist da was los. Alle nachtaktiv. Also, bist du bescheuert? Pass auf. Wie schaut's denn aus? Hat's dir gefallen? Ja, so mehr. Da ist ja allerhand los. Pass auf, hinten rundum. Über den Schleichweg. Can't get a good shot at him. Wer? Hallo, Trottel. Sind mer da? Shoot him! Shoot him! Ja, da hinten, ha? Hat ihn erwischt. Normalerweise kann ich durch die Kisten durchschießen. Ja, wo hockt er denn? Da ist er. Hey, Tiger! Das war's mit dir. Ja, pass auf. Ja, wie schaut's denn aus mit der Kiste, ha? Kann ich da? Texas Rangers got Hardin. Yeah, that's what they want you to believe. There was Bull's Head. Oh, das ist der Saloon. brass bar that night as I fought my way past his loyal compadres. Wo ist der? Wo ist die Knarre? Ja und? Scheiße. Ja gut, haben mer nix. Der Ranger mit Gravur, seht das? Den mag ich doch haben. Ja, was haben mer denn da? Gibt's ein Geheimnis? Ja, doch nix. Gibt ein Hackel. Ja gut, ich würd mal sagen, schauen mer in den Saloon. Bissel Krawall machen. Ja, wie schaut denn da aus? Da war die Putzkolonne schon da. Hardin was waiting for me. Wait, I'm jumping the gun here. Let me back up and give you some background on this sumbitch. Don't you think so, Ben? John Wesley Hardin. Finde Hardin. Ja gut, jetzt sind mer mitten in der Prärie. Taken the lives of 42 fathers and husbands, Abgesägtes Gewehr. sons, men with families who Der Elfenbein-Schnellschüsser. families who put up money in hopes of finding justice. Warte mal, eine Flinte. Die is mir lieber. Die haut nämlich besser rein. He was a bona fide folk hero by then and had amassed against a gang of armed miscreants and other assorted thugs. He and his men Ja, was hammer dann do? set up camp outside of town. Lauter Kühe. Bob was among them. Shit, it's cold out here. Freezing my giblets off. Ain't right we gotta stay out here keeping watch like this. Ja, sieh do. Ain't nobody stupid enough to go after Hardin anyway. Die Camper. Scheiße. God damn it! Shoot that son of a bitch! Watch where you're shooting! Moment, hammer gleich. Hammer gut und schrittlos. Was here somewhere, but to get to him, I'd have to get past his gunmen. Ja, das war der Knüppel aus dem Sack. Said than done, as most of them were as foolish and A lot of blood to find out Hardin wasn't in that camp. He was carousing in town with his closest friends. Ja, Cowboys, wie schaut's denn aus? Hammer noch was? Some were hightailing it into town to inform Noch einer? Nee, oder? my unwelcome. Die Schnauze voll. Kill him already! Wer? Oh, he's hurt now. Ja. Ganz ein Gefälliger. Ja, da spritzt das Blut. So unheimlich gut. Tell Hardin someone's coming for him. Ja, wer blärt? Stop that sumbitch! Was sagt er? Let the boys know we got another law dog. Ja, Cowboy, da bin ich. Ja, schau mal drauf, ob ich nicht. Mit meiner Schießkunst. Aber jetzt liegt er. Bob was among them. Ja, Ladies, wie schaut's denn aus? Mit der Bobby da. Den tät ich ein bissel suchen. Pass auf, da auf oder da hinten? Ich schau mal nach, gell? Schaut doch nicht. Zeigt das, ein Secret. Zwei von sechs. Ja, stimmt das, ha? Myself for the fight ahead. For as good as I was, deep down I wondered if John Wesley wasn't just a little bit better. Ja, so, die haben sich versteckt. Die trauen sich nimmer. Before I could test my mettle against Hardin, Ja, schaut mal, das Begrüßungskomitee. These degenerates were beyond redemption. Wesley might have been a different Achtung! Kugel von links. I didn't learn until later. Ja, die feiern was. Da werd ich ein bissel mitfeiern. Ja, auf die Entfernung. Wobei, hat ihn erwischt. Shoot him! Shoot him! Ja, so mal her, er liegt da. Ganz gemütlich. Watch where you're shooting! Ja, Kumpel, das war's mit dir. Time to die. Wo? Gehn mer widder mal hinten rundum, gell? Der Schleichweg. Oh, do war die Kniescheib. Ja, Freunde, ich glaab, des war nix, ha? Ja, liegt schon. Ja, pass auf, mir müssen weiter viere kommen. Ja, wo is er? Der Country Boy. Der is fix. Bastard. Okay, now you're really Jetzt mal hier unten zerbröselt. Im wahrsten Sinne. Aber da humpelt noch einer rum, hä? Kann des sei? Ich schau mich noch. Oder nix? Was hat er denn? 44 Schuss. Pass auf. Brauch e bissel Munition. Nix da. Okay, Buam. Ab in den Saloon. You can't hide from me. Ja. Also, mir klappt das aa. Da was los. Da is Full House. Oh, nimmer lang. Gleich Schicht im Schacht. Ja gut, das war schon mal nix. That's right. Ja, da hammer's. Triff ich da eine? Okay. Come on, kill him. Ja, und? Wo sind sie alle? Ja, typisch, gell? Jetzt is keiner mehr daheim. Hey, fix, ja, da hinten. Ja, Ladies. Da fliegen die Fetzen. I can kill you with either hand. Wo is er denn? Da oben. I was disappointed that neither Bob nor John Wesley were among the dead. But that was short-lived, as a moment later I was facing down the fastest gun in the West. Der John Wesley Hardin, aha. Ja gut, es gibt wieder mal ein Duell. Maybe that was fear. He was well known for his Aber ich bin schneller. And I knew I'd need my own Im Fall der Fälle. if I was ever to defeat him. Ja gut, das war leider nix. Hit me then. I'm sure of it. Das war leider null Komma nix. Ja, somit klappt das, ha? Mein Charakter zieht ziemlich langsam, gell? Muss ich zugeben. Die Pfeife. Okay, der schloft ja. Ja, der kriegt die Knarre net aus der Taschen. Oh Gott! Ja, der trödelt beim Ziehen, gell? Nein. War nix. The man was faster than greased lightning. But being inebriated as he was, he didn't count his shots. And now, he was at my mercy. So he didn't die? No, I sent him to prison. Years later, after he was free, some restless avenger took his life. Shot him in the back, just like this one. Anybody up for another beer? Ja gut, da hab ich scheinbar grad ausweichen müssen. Und ich wollt ihn erschießen.